Open. Open sesame. Okay, sesame. Let's go. Wow. I like it. Paano? Ano? Kaya? Wow, may nalaglag pa. Cedric! Ito ka lang din tagakuha ka. Yan na, dada! Ang bilis. Meron na dada. Ay. Party, come on. Come here. Pumasok ka. Pumasok si Cedric Libo. Kasi, I call it. Kasi video mo kami. Video si Lolo. Lolo. Yun na. Halika. Dito ka lang kasi sa malayo. Mabagsakan ka yan. Ayan na! Mababagsakan tayo kasi. Wow. My goodness. Pinapapa. Sabi. Napuno eh. Dito mo, kabigin mo na yung sanga. Yung sanga lang, bitinan mo. Kasi matamaan ka dyan. Umutras ka. Perfect. Ang haba. Super duper. Ayun dito. Dito taas. Mataas. Ang taas-taas na. Sobra. Taas-taas yung sobra. Wow. Perfect. Ganda ng pasang pipipika. Oh yeah? We should go. Yan po, yan dalawa na yun oh, yung kasunod. Go over there. Nasa baba With the niya. goya. What else that? Hey, go ahead. Then let's see. Going in the goya. Yan! Yan, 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 yan. Yan. Ito na. Bigat na eh. Ay. Perfect. Teka, hingal muna ako, hiningal. Nahinga si Tita. Pahinga mo na. Oo, pula oh. Oh, galing ni kasi mag-video. Hi guys! Nagunguha kami ng mango. Yan. Si Chassie ang may hawak ng cellphone. Yan, yan. Look. Look, that look. Ito pinakamataas. Ayun, oh, yung natira na yun, hinog na yun eh. Oo. Wow. Kasi umusog ka. Baka tamaan ka ng babag. Dito, dun. Kay Dada. Doon ka umusog. Yan. Look. Oh my goodness. Hi, partner. Pauwi mo lang. Ano, madami na? Oo. Tingnan mo. Oh, binibidyo ka rin ni Chas, ni Cassie, oh. Chelsea. Oh. Teka, hingal ako. Kala mo, abot ko talaga. Hala. Ay, ano Ba't yun? ikaw lang? Ay, sus Mariosep. Ay. Ay, hindi ko makita. Bakit yan ang ginawa niya? Ay, ano po? Ano pala? Hindi ko makipat. Nakatago. Pinatago ko. Oh, let's go. Okay. Dog. Oo nga eh. You. Baka nakaw ng mangga. Dog. Ayun na muna.
Aga mong dumating ah. Oo. Papahinga muna ako. Hi kasi, sino binibidyoan mo? Ako. Wow, video mo si Tita. Hello. Hi. Nangunguha kami ng mangga. Yan si Tita Be. Si Tita Be. Ito na yung nakuha naming mangga. Ito. Oh, ha? Vlogger ah. Baka mapaka mo si Doggy ah. Ang taas yan. Ito pala dito sa medyo baba meron. Uy. Baka hindi na natin mga kanda o gaga yan. Oh, picture. One, two, three. Four. And 5, five, 6. 6. Whoa. Okay. Let's go. Let's go, Cassie. Come on. Wait, mommy. Very good si Cassie ah. Very good si Cassie. Tota. Dito meron. Why is it different? Kala mo ah. Taas niya, baliw. Eh, mahaba pa yung nasa baba nyo eh. Sige pa, taas-taas nyo pa. Teka. Abot, teka. Yan, oh. Yan. Balibalay na natin eh. Wala pa nga eh. Ayo-layo. Saan pa kayo papunta? Ayun o. Yan. Yan, banda pa. Sige pa. Oo. Kasi si Kaya Bril eh. Sarap-sarap ng buhay natin dun eh. Pahirapan pa kami eh. Wala pa nga nakukuha. Meron ba? Kailangan walang laman para hindi mabigat. Oh my god. Ayaw mo nung nabe-virgin. Like walang bembang. Ayan! Oh! Oh! Yan! Yan banda! Yan! Yan! Oh. Makita dati. Ay! Oh, look at the trees. Oh, look at the trees. And tree. Teka nga! Naloloka ako sa inyo eh. Wait! Hi!
That's the ants. And another ants. Wow, mga puro mapulan. Down of ants. I gotta find good. Good wild. Good. Wait, where's Daddy? Daddy! Wow! Good. Daddy! Good! Wild! Daddy! Sleeping under the tree. Daddy? What's that noise? Look at the steel books beside the house. What's that? Pretty good. Daddy? Daddy? Sabi ko lang may nakabit dyan. Daddy Cockatouche. Shoes. Si Kuya? Si Kuya? Oh, not Kuya. Hindi ako kumakain si Kurt. Susama daw siya. Daddy? Don't cry. Oh, i-hug mo na yan. At tayo din naman. Oh, hug na, love na. Oh. Oh, don't cry na. Stop na. Hindi ka pinapasok. Oh, kasi nga kukuha sila pera. They get money. Bawal ikaw, bawal. Daddy? Daddy, let's go see house. Hindi, lumabas na nga sila eh. Daddy! Bilang sila ng money. Daddy, let's go see house. Oo. Bye-bye, nice house. Buti naman sakit kamay ni Daddy. Daddy, let's go nice house. Bye-bye, nice house. Don't cry. Don't cry na, stop na. Daddy! Ay? Daddy! What? Sid, yung sa taas nga pindutan, lagay mo nga number 6. Daddy! Yan. Number 6. Daddy, too. Ikaw din, pawis ka na. Stop na walking. Stop walking. Nakalib si Gasio. Daddy, Uy, naka-live ka? Ay, balaw ka. Huwag kang mag-live. Lagot ka kay Tita B. Daddy, too. Oh. 9 minutes. Patay mo na yan. Lolobat na. Kuya, Sid.